Watukufu mridungao nganyi pvwadzima ne mtrangazadji wahanyu Agoda Bahauddin Yusuf rangu ndo mdjini Ikoni. Leo ripatana ndasi na e nouvelle génération, e mouvement nouvelle génération mdjini Ikoni. Hau pvwadzima na mafikiano wahao. Leo ngwadjao na walimate omdji wa Ikoni, eze mwenje za solaire zinu. Hahwandisa rangu le pvanu Bonzami, harumwa eze limite za ho mraya wa Maluzini wa Ikoni. Apvo nge ha muhtaswari tsikandza nimweleseni mbapvi e shiro hao leo. Inu nde nouvelle génération, nde mouvement nouvelle génération mdjini Ikoni. Ikao wanu mashababi wadjitolea, hautsaha ufanya maendeleo yo mdjini Ikoni. Apvo nge wende watsaha wahulu ze mpulu zinu za hele djuwa, wapara ye madhwamana wa mamwe, wadje watartibishe, ili ze ndrongoo zinu zishinde zendelee he namna lazimu. Apvo nge wakati ra unu wowo, leo tarehi 2 ya juin 2020. E nouvelle génération, watia kabambondzi, hahweneza mwenje wa solaire harumwa mdji wa Ikoni, neze pare, neze ndzia. Hahwandisa rangu ndo mraya wa Maluzini pvanu Bonzami. Izo watukufu, rakandza rimweleseni. Baada yapvo, shirika la Sonelec, le shirika la Sonelec ikao ndo para mamwe hale, nouvelle génération ndo watsaha, wadjuwa kazi ze ampoules za solaire zinu. Baanda yapvo wasomese na wana wa Ikoni, wadjuwa urenge relève, ili watimize hazi pia, iwadjuwa utambisha wanu Sonelec. Iyo nde namna eze ndrongoo ziliyo, amwondosheni ye jitihadi yaroshelwa no wana wahe e nouvelle génération, na wo washangiriwa ne chef de village wa munu Maluzini, mze wahatru pa yetso inge pvanu. Apvo ritsikandza ntsueshiliya mbapvi dakika ndzima. Tsele mbapvi huneleze mbapvi, ha dakika ndzima, ze fikira zinu ikao zitwa ndziani, harumwa omraya umiliki wo, na ndo mraya wa Maluzini. Salamu alaikum. Nosokanywa wananyasi mlo harumwa mabavu yontsi pia, ro walo pvondze, ro walo hondani, ndo ushababi wa Ikoni, ndo wahima pvanu, wawonesa, wafunga mkataba hawo na mamwe, ili wadje watie mapanneaux solaires yanu, ili wawaswilishe ho mdjini Ikoni. Kwadjadja pvanu hadawa, she wadja pvanu hawonesa ukaya muhimu wahawo, walekeze le bavu lahawo, like ha amani, na fikira ndjema ngamwonao ndo ushababi wa Ikoni. Ha mwana mme, ha mwana mshe, ndo wadja pvanu, wadje watie urahafu unu, ili waonese ukaya rangu Bonzami hata waswili Mwandzaza ilo nde le bavu la Mbwani. Na ye bambao ya Mbwani. Ili leo mrambuwe mwone ukaya, okwasina wa mwandzao na mwengao, sho muhimu wahawo. Ndo mdja Ikoni, nele bavu lahawo lahe bambao, ili like harumwa amani na maendeleo. Na maendeleo, pvoko ye Ngazidja yontsi pia wadjo ndo shukuriya za zilifanyao. Marahaba. Intsi dawa wala tsi hila, sho ndo ushababi wa Ikoni ngamwonao, watrendelwa ne meri, mwikoni, no ujimlifu wa makadre ya Ikoni, hamu hamtiti, ha? Ne maze fwa mdji usonda, mi nde shefu Maluzini. Enu tsundjuwa na ndjuwe leo, mi nde dhwamana mwa hunu, ngaritiao le bavu linu mwenje, uwaswili ho mdjini Ikoni, wassalamu alaikum. Marahaba. Hama nde namna mwonao, tsa izo, zinde ze panneaux, zila mwenje zilo oto, zatsanganyana na panneaux solaires pvala, zilo zadungana. Apvo nge, hazi tsiyo itwa ndziani. Amwendo no mwenesani mbapvi namna pvanu nde poto ya mwando ya baliya ye rond-point ya Bonzami, usa Ikoni. Pvanu ndo pvanu hazi endeleao. Apvo nge tsikandza nimweshelezeni ukaya nganyi pvwadzima ne mtrangazadji wanyu Agoda Bahauddin Yusuf. Haushangiriya nouvelle génération, harumwa ze mbwana za nyumeni za utia mwenje wa solaire harumwa o mdji wa Ikoni, hahwandisa rangu nda pvanu Bonzami. Zinu ampoules ikao ho dingoni ngizo ne panneaux solaires, ho usoni nde za ampoules za huniha. Zinu zitsahwa no wana wa Ikoni wahe nouvelle génération, ikao ngizo automatique, eka she idja shindjiya, zo udjiniha. Ana pvo à partir ya maharibi, eka she idja shindjiya. E apvo lazima zidjunihe. Yo nde namna leo lashelewa. Ngasi Ikoni harumwa mraya wa Bonzami, harumwa rond-point ya Bonzami, harumwa mraya Maluzini. wadje harumwa shama hama nda linu, rirengeze midji yontsi pia. Haukaya ika rirengeze midji yontsi pia, hama nde ze fikira rilo nizo pvanu, yapvo ye Komori ibasauha. Ngaritamaniyo, woyi ngena wababa manga, ngena wababa Ngazidja, wahimilia na wadzadze. Sha ngwatamaniyo ye Ngazidja kamili. Haina shababi yandjie harumwa fikira hama nda zinu, ridje rike pvamwedja rilekeze midji yahatru. Ridjuwe ukaya reparwa mahalani kadha ngarendao sontsi pia. Haina mahala ridjo uparwa ngaridunga nao pia rende rarengeze ne zidjo udjiri. Yapvo ngerihimilwa ne sirikali. Wassalamu alaikum. Amrongoa ha dzina la Voilà. Ngamwonao, amkumizwa kani. Ngamwonao. Wende zamani wahe le shirika la transit lahe bwana Sheikh Ahmed. Nde mndru yahima pvanu, hausaidia o ushababi ne maendeleo ya mdji, katsina amwengao, katsina amwandzao, itsoka muhimu wahahe, yake harumwa maendeleo ya mdji. Yapvo ngamniko mwanama, omrongoo yatimiza she ntsoka ndzani présenter bwana Sheikh Ahmed, yaone hapvo nilo pvanu. Pvanu mna raenshi, mahadisi yahe mazuwa, tunu washangiria zinu ngo zinu, ne ndisi waswili usoni. Mrongoo la ha dzina la mwandzishi jimla wahe Nouvelle Génération, linu shama ikao litungiha ho mdjini Ikoni, bali ngeliwakilio ye Bambao ya Mbwani. Ritriya barnamaji ndziani za uhui wo mdji mdzadze wahe Ngazidja. Yapvo riyandisa Ikoni hata waswili, hata Mwandzaza rihadisi, na pvwadzima ne mashababi wontsi pia wahe Bambao, bali ketsuziya ye Ngazidja kamili. Leo ritriya projet ya upveya, utriya urahafu, iwaswili harumwa zintsanantsa zahe Maluzini kamili. Leo ridja ramba ngaritriyao omwenje. Omwenje unu kutsutilwa Maluzini bahi, ngotrilwao omdji wa Ikoni kamili, bali wendelee hata Mwandzaza, ete ndrongoo ze ntsida ziwaswili. Apvo nge, ngariparao, si Nouvelle Génération, ye mazama yontsi, raya wanaume, raya wanawashe, hauka rihimiliwa ne notabilité ya Ikoni, rihimiliwa no wanawashe wa Ikoni, ikao ohamba na urenda, ndo wafanyao ze ndjema zilio Ikoni, rihimiliwa na haini mbawa ya cadre, makadre wontsi pia, waelewa yauka le shama linu, enge lingohi, lazimu lipvuwe nanga, lireme lende, na apvo kalina udjo upvuwa nanga lireme lende, eka ngwao she, ikao lazimu warihimilie. Apvo nge rihundru msaada mshashi wa utsongeza randise omwenje. Omsaada mshashi uwo na twamaa yindji, ikao ngiyo nkuu, rahana msaada rahundra, isababisha rambe ka twamaa ya mdjumwa hula, rindjie ndziani. Ha ampulu nne, ha poto nne, izo ampulu nane. Hauka haini poto, ngaridjao ampulu mbili. Rihundru msaada wa ampulu nane. Apvo nge apvaha sisi rilio apvaha, si madhwamana ya Nouvelle Génération, renge anzma, yauka haini wandzo yarisaidie. Yatsidje yarinika mapesa kodeni, nende pvwaka mali, iyo ngelidjihundrao Ikoni Mitsambuni, karibu no Shikubini, le duka ilo, yende yahule ze ampulu, yarambie katsi ulo ampulu ngapvi, tsi zihantsi yapvo, rende rarenge. Au ngasina numéro de compte. Rifanya statut, rifanya compte ya shama, yende yatriye harumwa ye compte ya shama. Wakati iyo, o meki ya Ikoni. Marahaba mendji. Wakati uwo, ngaridjo helewana kishama yauka ngarendo rarenge mapesa kishama, ridje rihule zana za ufayi omdji wa Ikoni ne Bambao. Apvo nge, inde anzma, rakawonana, randisao pvanu Vonzami, hauka inde mipaka ya Ikoni, yandisao ya Ikoni, hata Wazareha, ridje rendelee, hundrwa djina. Wassalamu alaikum. Marahaba, hama nde namna mmonao, ngammonao yaukana ngasi harumwa e Nouvelle Génération tsa wanu ngwatriyao ampulu za hada hele djuwa harumwa mdji wa Ikoni, ne Bambao namna wafikirio, lakini leo inu wadisa harumwa rond-point ya pvanu Bonzami, harumwa mraa wa Maluzini wa Ikoni. Apvo nge leo wapara imamwe, wadje wakaze ze ampulu zinu, aridiwa waonese namna uzikaza ndro, mana ngapvo mashababi wa Ikoni, wajitolea pvao, wafanye eze ndrongoo zinu, wawasaidie. Donc, izo nde ze habari nakahandza nimwelezeni. Assalamu alaikum. Watukufu wa Komori, watukufu wa Ngazidja. Ngasina harumwa maha 18 pvanu rangu Usmani Azali yatriye pare ya Maluzini Ikoni, hautowa ze ajali zaka harumwa mdji mtukufu wa Mde, he magari mendji yakaupvira hapvo. Baada ya we pare yo hisa, uwone mdjomba Mdahoni Usmani Azali, pvahe mwanamme Mdahoni, Elbak, hadja hatriya mwenje wa djuwa, harumwa omdji wa Ikoni, rangu Bonzami, hata waswili Ikoni. Omwenje uwo udja wandiswa hibwa. Wandiswa pulazi ya mpulu. Wafanyiha ushababi wa Ikoni, na ushababi wa Mbashile, na ushababi wa Mde. Haudafi yeze ndrongoo izo ye namna zakafanyiha. Baada ya hapvo, owandru wawo wadja parisiwa usiku, yaundi yakapvatsi mdzima. Harumwa wandru wanane waparisiwa wakaibwa mwenje uwo kapvatsi hata mdzima Mwikoni. Leo, E génération ya Ikoni, idjipanga idje itwa mwandje ngamwonao député wa Bambao Twenge pvanu. Apvo nge apvo ngwashelezao. Wa Ikoni ngwashelezao wa masiwa. Waeshelezao wa Ngazidja. Waeshelezao wa Bambao. Emana eze ndjema zinu zinu zahe ntsi, zahe Bambao, zahe Ngazidja. Sha waitrendeya ndo wa Ikoni. Apvo ndzima apvo raliziushenda. Ritahadharishe. Owandru walona, owana mihono wa muridi wao. Watahadhari wa mwendje unu lelo, hauka e Ngazidja, e Komori, irenge ze ndrongoo izo, kadhalika o mdji wa Ikoni urenge ze ndrongoo izo. Apvo nge kwezi watukufu mwonao e maendeleo yanu, yanu maendeleo ya pvanu wa Ikoni sha inu pare, ini ya wandru pia. Apvo nge kura kandza rami, ritahadharishe wananyasi, ukao ngwaona mihono yaremwa ze hitima, mihono ya miridi, watahadhari za mfulu zinu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marahaba, ngasi pvwadzima naye député. Ewa, samahani, ngari pvitsao e premier essai. E premier essai nge fanywa ya pvasa inu. Iuniha, madama pvala habaya. Dawa. Iuniha ngamwonao. Pvala pvasa, eka le panneau ritwahidza, pvala harenge ele carton la le panneau, hakazo dingoni mwa ele solaire, mwa ele panneau solaire. Halafu ele, e mwendje uniha. Baada ya djuse le carton, pvale shehidza shiroha, e mwendje uzimi. Donc, eze ampoule zinu ngazendao namna ikao, eka o mwendje, eka shehidza shidja ngazidjuniha automatique. Izo ni za habari kazari mwanisenu ka nouvelle génération. Watsaha ampoule ikao, ngazidjo djipatsa, selon ya ho wewe. Eka le, e shehidza shidja, ze ampoule izo ngazidjipatsa automatique. Ngasi o mdjini Ikoni harumwa o mraya wa Maluzini ha upatana ne nouvelle génération. Ili rionese nikaye za mwonao ale yo pia. Eze ampoule izo. Eze poto izo pia ngandzo zitwa mwendje. Apvo nge ngasi pvanu harumwa rond-point ya Bonzami. Harumwa mraya wa Ikoni. Wahusu. Apvasa wakati ndo unu wo, député wahe Bambao, Maulida Malesiaka, hadja yashangiriye ze ndjema zinu. Apvo nge rimbatisha pvanu, rikandza ridjuse rimwise pvapvera aya, usoni mwe maendeleo yanu. Rikandza ridjuwe fikira yaho ne maendeleo yanu, hahusu e nouvelle génération mdjini Ikoni. Ewa, fikira yangu, handani ndami ushukuriya, na uvishila marahaba, o mkontsi wahe le tengo linu, tengo pvokao lola kishababi, pvokao likantsi harumwa e maendeleo msoni yahe le bavu, yahe Bambao, hawandisa harumwa mdji wa Ikoni. Apvo nge e mashababi wanu watsanganyiha, heze faida zahe e amani yahe le bavu, ne amani yaho mdji wa Ikoni, ne maendeleo usoni yaho mdji wa Ikoni, warenga initiative hama nda inu siku ya leo inu, ino udoka le pare la Maluzini landisa Bonzami hata wasiliho wa fundi Muhamadi, litiwa mwenje wa djuwa, udjoka permanent, reka o mwenje wa mamwenguo, reka kausi. Yo initiative ndjema, haukana iyo ngendao harumwa mwendelo usoni wahe ntsi ne le bavu. Apvo nge sisi ngaro washukuriyao, na watiya nvuu, na ukana haini mwanadamu ukao ngodjo hundriana neze ntsida za usaidia, wafanya mahadisi yahao, ndaona e mwananyasi Kamali, ngwa nde wahulizo ze matériel zinu, apvo nge doka, mndru yatsoendo ha Kamali, yende yahule, yatsiwapveshe mapesa, hama nde namna wambao, sha yendo ha Kamali, yende yahule ze ampoule, wo ngwadjoenda iho ndo wazirenge, wadje wazitiye, apvo nge haizo sontsi pia ngarizishukuriyao, na wambia Mwenyezi Mungu, haini mdzima ndasi yashinde ya contribuer, ndjema ndjezi zizidi, harumwa yentsi, ili yentsi idje iwasauhe, omdji wa Ikoni uhe dju, handza he Rabbal Alamin. Marahaba, rika udunga député wahe Bambao, Maulida Malesiaka, haurendesa rai yahe, holiho ndeze ndjema zinu. Apvo nge amwendo nganyi pvwadzima ne mtrangazadji wahanyu Agodan, rangu nda hunu mdjini Ikoni, haueneza eze ndjema zahe, eze panneau solaire, zilo ne za ampoule direct, za utiya omwenje wa djuwa harumwa omdji wa Ikoni. Hahwandisa rangu nda pvanu Bonzami harumwa omramu wa Maluzini wa Ikoni. Iyo ne namna ya haziendeleao, ngamwendo mwonesani mbapvi ze ampoule, e namna zibulwao, zitsanganyiwa, raha raha. Halafu iyo ne namna, pvana alhakika, ndrongoo ndrongoo za saba hanu, zinu ampoule ikao ngazidjunihao automatique ne le djuwa. Ho dingoni kausa djao, kausa. Ho dingoni ngiyo ne panneau solaire, yo ko pvo djwiro manu lo djuwa, hata pvo mahari beshe za shindjia, sa iyo eze ampoule zidjuniha. Hena panneau pvanu kuna ampoule nne tsa izo, za LED, ngazidjuniha automatique. Iyo ne namna rakandza rimweneseni mbapvi, e namna omdji wa Ikoni wahima pvwadzima ne nouvelle génération, ili waonese eze hazi zifanyiwao, za mdjuo mwenje harumwa mdji wa Ikoni, hahwandisa rangu nda pvanu rond-point dju ya Bonzami, harumwa mraya wa Maluzini wa Ikoni. Yapvo ngeza ampuli zazi zatsanganyiwa, ngazibaliwao zakaziwa harumwa ze poto. Haina poto ngekazwao ampuli mbili. Haina poto ngekazwao ampuli mbili. Iyo nde namna hazi wandru wakubaliana. Iyo nde namna hazi wandru wakubaliana ili eze kote zo mbili zikane mwenje. Heni saya. Pvwadzima na mwananyasi uliyo harumwa ye nouvelle génération. Amwendo no mwenesani mbapvi enamna ze ndrongoo zendeleao. Apvo nge ngamtsikao harumwa poto ikao ngiyo na eze habari. Nganyi pvwadzima ne mtrangazadji wahanyu Agoda Bahaudin Yusuf rangu dahunu Maluzini ya Ikoni. Ahwandisa hauhimilia e nouvelle génération. Shama sha mashababi wa Ikoni wadjitolea he maendeleo ya ho mdji wa Ikoni. Apvo nge wakati nda unu wo, leo tarehi 2 ya juin 2020. E mashababi wa nouvelle génération wende na utsaha ampulu za solaire zilo pvwadzima ne le pano zahazo, ili wazeneze harumwa o mdji wa Ikoni, hahwandisa rangu dahunu rambao Maluzini, unu mraya wa Ikoni. Apvo nge kwezi watukufu, ngamwonesoni en live ezidjiriyo. Iyo ni namna monao de poto ila, ngamonao wandru sawasawa heya, haina ampulu, haina poto ndzima, ngizo na ampulu mbili. Iyo ni namna kwezi nakahandza nimweneseni mbapvi. Nakahandza nimweneseni mbapvi, e namna ze ndrongoo ziliyo. Watukufu, ngasi hunu na wa nouvelle génération wapatana ne madhwamana wa Sonelec, ani de ancien mamwe, ili wadje wakaze eza leo, wawaonese. Mana ngapvo wana wa Ikoni kao, ndrongoo za solaire ngwazelewao, hau ngwazidjuwao, ha msharikiano ne mamwe, wadje wawaonese. Relève. Exemple zinu, e nouvelle génération wahadisi na duka lilo harumwa o mdji wa Ikoni, lidjihundra harumwa mraya wa Mitsambuni Ikoni. Le duka ilo lambwa la Kamal, yo ndo huza ampuli zinu. Waangaji ampuli zo ujimlifu, wazihantsi yapvo, wahantsi na nusu mapesa, warenge. Apvo nge eni djo kahandza. Kamal Yusuf. Eni djo kahandza ampulu ndzima apvo, yasaidiwa na wanu, na tswelo pva Kamali yende yahule, effectif, andza awe, eka mbili, eka ndraru, eka 10, yabele reçu ya nouvelle génération, pva nouvelle génération, warohe, ondo warenge ze ampulu izo, wadja wado kaza hambapvi, hambapvi, hata wazeneze o mdji. Eka ngondo yahule tsena, ngodjo waona wanike aval. Iyo nde namna eze ndrongoo namna ziliyo, ili mshinde mrambuwe ne mbapvi, e namna ya hadisi yazingarwa ne nouvelle génération. Ya leo inu, rangu ndo mraya wa Maluzini, wahadisa na pvanu Bonzami, ngotriwao mwenje wa ampoule solaire, wa utoshe hidza sha ho mraya wa Ikoni wa Maluzini. O mraya ulo Ikoni, udjihundra hunu Maluzini. Apvo nge, iyo nde namna zo wandru mwona ho dingoni mwa mihula, wala nde mashababi wahe nouvelle génération, washarikiana ne le shirika la Sonelec, ili wadje wakaze ze ampuli zo leo, hena maharibi ze ampulu ngazidjo djuniha automatiquement, o taasisi djizime. Iyo nde namna nandzo niwanese ze ndrongoo zinu, ili rikubaliane, ili rifanye, ili mwone nouvelle génération hazi wafanyao. Bismillah, ngena. He mndru kamba eti. Nouvelle génération nga électrifié o mdji wa Ikoni en commençant par Maluzini, en panneau solaire pour l'éclairage public. Ngapvo kamisi dju babu, ça fait filmer plus. Hayi. Zuma babu yao. Wa, ena mrungu wa simrenge reportage. Mkudjwa, mkudjwa ze mababu hanza mdje mrungu. Je. Kausaini, chef. Oui. Ah, nambaso, namkausha hunu. Nambaso nja. Voilà. Namtsonyongo wadjau, mtsi. Enda, enda. Nampa distance mbapvi, mpa distance ya ndi. Namdajise, bamjo kune pia. Namdajise mtini. Ndo nyongoje. Angalia. Heni mndru anyungu mwono djani kimwanya. Voilà. Tsengelea, tsengelea. Heni mndru anyungu mwono. Heni mndru anyungu mwono. Oui, Abdou, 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 pia. Sultan, basi. Nyamtsengelea pvanu, nyamtsengelea pvanu. Didibu wawo. Espace. Heni mndru atso mwono djawa kazi mwana. Ngamwendo mbapvi na umwonesani o mashababi wahe Nouvelle Génération ikao ndo wahundra bahati wadja pvanu leo, pvanu ngwao wendji. Lakini wande Nouvelle Génération ikao wahundru bahati wadje wa accompagner he mouvement leo inu. Apvo nge hazi ya leo inu. Apvo nge ngamwendo na umwonesani mbapvi namna mashababi wanu wo mdjini Ikoni wahe Nouvelle Génération wahimile hazi yahe omtso mwandje wa djuwa harumwa mdji wa Ikoni na hwendelea hata harumwa Bambao eka Mngu apvendze. Apvo nge iyo nde namna nakandza nimwoneseni mbapvi. Inu nde Nouvelle Génération. Owahundra bahati wadja pvanu, mana usiku wa hazi. Wanu ndo wahundra bahati wadja pvanu, wadje washarikiane pvwadzima nele shirika la Sonelec, ili watrilwa wendje wahe le djuwa ikao wohenda heze panneaux solaires. Donc, zinu ampoule kama zilo pvwadzima ne mapanneaux direct. Ze ampoule izo namna zilio, eka maharibi ya ndjia, shehidza shindjia zo djuniha automatiquement. Iyo nde namna rakandza rimwoneseni kapvwa mashababi wanu wadja pvanu, ha ushanga pvwadzima ne shirika la mwenje lahe daula lambwao Sonelec. Ili na uka wahimilie watreshi unu, baanda yapvo tsena wahimise ze ndjema zinu, wazishangirie. Iyo nde namna watukufu. Eze ndrongoo namna zendao. Ngamdjwenda na mwonesani mbapvi namna wandru hazi wa Mamwe, namna wakabile, she indru wamonao. Exemplaire tsiyo, inde poto ya pvili itrilwao. Baanda ye poto idjihundra harumwa rond-point ya Bonzami, inde poto ya pvili. Eze côté zo mbili zahe pare, ngazitriwao. Sur les deux voies, hena mwenje ya, hena poto, hena pare, ngiona ampoule yayo yapvo. Iyo nde namna eze ndrongoo zinu zarengwa. Madame Makasi, miongoni mwa wadzadze wa ushangiria ze ndjema zo mdjini Ikoni. Leo hudja pvanu hudja humilie Nouvelle Génération. Rikandza ridjuwe mbapvi rayi yaho uliho nde ze ndjema zinu. Marahaba, directeur. Ewa. Zinu ndrongoo ndjema mdjuwa ukana, alhamdulillahi. Wana watru Nouvelle Génération, warenge hatwa, warenge, waelewa eli ya lazimu walekeze mdji wahawo. Wahimi nkonyo ndzima ya ulekeza na utsaha na huzisa eze ndjema wafanya. Wende mbio hata wende waono ye directeur Mumamwe, hawapvahara, hawasaidia. Hawapvahara, hawasaidia, mana izo mana pvahe, mashallah, ngarimbeshela marahaba. Hatowa ze poto, pvaho watoto waritsaha, sisi madhwamana wa mdji, ne madhwamana wa bavu, wahundru wo msaidizi wahatru pvatru, wahundru eze panneaux, wadja ngwalekezao mdji wahatru, wadisa rangu pvanu mrani hatru pvanu Bonzami, walekezao, watriye ze poto za mwenje wa djuwa, wo mdji wahatru, udjuwa wala ndrongoo, wabaliya rangu pvanu hata wazunguso mdji wa Ikoni kamili, insha Allah, eka Mngu apvendze. Marahaba. Madame, ngaritoka na initi yandzima handani ya mada inu ikao yo urengwa no mdji, ikao ngareshelao eze ndzia zinu zika ziunishiwa. Yeba leo, mdjo hamba ni message ikao nge lazimu inikiwa hususwani nde mamenya ndjema hama nda zinu, wadjuwe ukana pvanu we Nouvelle Génération, inu ngedjo udjuwa uka hifadhi, ngedjo udjuwa uka jeshi la bavu virilia, eba wandru hama nda wanu ngamdjo wambiya ndrongoo hindri. Eba tira hura leo wana hatru, ye Nouvelle Génération, wahimi madjari, wakubaliana na one gendarmerie ne force de l'ordre, wakubaliana ukana haina mdru kandza menye ndrongoo, ngwadjo mugamanta, wambaliye omwa service gendarmerie, hauka ngwaona mparano mwema na ona force de l'ordre. Donc mimi zo ndjo hamba, wamenyefu, warengwa kantsi wa udomenye zifanyiwao hamba, na umenye zifanyiwao ha umenya. Na waelewe ukana leo ngasina wandru wawatundao. Ngasina wandru wadjo ushinda, warambuwe haina mndru yandza afanye naye, wabali wapveshe force de l'ordre, wende hukumu raha ndziro. Ngarandza hukuma ndziro, haina mndru djo fanya ndrongo tsono ndi harumwa mdji watru apvasa. Marahaba, marahaba, rika udu. Mariama. Nganyi pvwadzima ne mtrangazadji wanyu Agoda Bahaudin, rangu ndo mdjini Ikoni, harumwa mraa wa Maluzini wa Ikoni. Haudunga ye nouvelle génération, harumwa ezi hazi za mtrio umwenje wahe ele djuwa, utriwao harumwa ezi ndzia zaho mdji wa Ikoni, hauhandisa rangu nde rond-point ya Bonzami, yaho mraa wa Maluzini wa Ikoni. Ngarishiliyao mwananyasi, monsieur le maire, kaunge candidat harumwa eze vote ya mamera ya leo, mwananyasi Ibn Mhafidhu. Leo, nouvelle génération, yo shababi wo mdjini Ikoni, watriya kabambondzi, hahweneza omwenje wahe le djuwa harumwa mdji wa Ikoni, hahwandisa harumwa omraya wa Maluzini Ikoni, ba harumwa e rond-point ya Bonzami, hena poto ya mwenje yapvo, ngetriwao ampulu mbili. Rikandza ridjuwe ze fikira zahaho holiho nde ze ndjema zinu. Ngarushiliyao. Raha idjaka udjibile swala ilo, tsiandza ndjuwe e tafsiri ya uka wandru wandise Bonzami, ngapvo tafsiri yapvo? Bon, inshallah taala mdjo djibu isha na telezeni rangu. Ifuraha iyo heni mndru Islamu lio na roho lazima adjibiwe. Wananyasi wo mdji wa Ikoni watrililwa harumwa génération, nouvelle génération inu, kaundo shababi. Himira ya miraru, ya bondo mdji. Donc, rwalo pvanu, rwatso pvanu, mana ngapvatso pvanu, he énergie, sha ngapvo pvanu, yani, he ze nia, ne ze contribution, izo pia ngaziparihanao. Donc, inu fikira ka hwenye mlazima ya ibusu. Nasi ngarishukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu nike tawfiki zituma kari kamu ngapvendza. Isho tarajiyao, zinze izifanyisha pvanu, wandru pia kimadhwamana ya hazi. Basi ziparo djiri, kabla ya, sha zimenyewa, ni wamenyefu. Ikao waparisiwa sha kwadjafanyisha ya suivi ya heze hukuma za lazima. Hetufasi kana pardonner, mana ezo zidjiri, kidhambi liroha wa Ikoni, wandru waparisiwa djondo la tsandwa Ikoni, wakana wandru wa daula wa hifadhwi yapvo, mwa daula kaya iyo. Cette fois-ci kana pardonner. Mndru djumenya ndugu pvanu benge tsidji wandru upvi, katumenya pva. Pvapvi kana bo hamvuza hitswa, katumenya pva. Opvanu wakana ngaranisa parti la Bonzami, kapvatsi miracle. Omdji wa Ikoni, ufunge donation, ngo donation, ngwa kutumda Abdallah, ka Ikoni, ngarisiya o Bonzami, hudja Ikoni, apvo yo Ikoni. O de Bonzami hende yo Moroni, ngaraniso Ikoni, de mana nisa Bonzami, ngasi Ikoni. Apvo nga ndo waliona nkata, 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 kwa djondo hamba yimo, harumwa ze réseaux sociaux zahao, ne ze radio zahao, ne ze kadha, kadha, kadha. Sha sisi wana wa Ikoni, rasi razalwa, radjoka uzalwa, ngwa aminyoka Ikoni, yandisa ngo Bonzami, hudja, hata wana pabu. Apvo nge, sisi wana wa Ikoni, ne Bambao, jimla, ngasina dhwamana ya kufuata ndjema zinu. Mratsi yetsi kana hari, yetsi mwahundru, bali inu kheri. Yarusontsi pia, yeso djoka pvanu litsi la Ikoni bahi. Yele Ngazidja tu jimla, sha pvo omshindzi nde Bambao ya Mbwani, omkodo ndo mdji wa Ikoni. Apvo ngizo tarajio, haswa tadja ndo sha mwa omra Maluzini. Wale wa Ikoni, watsu wa Ikoni sha ya sa, ila mwe territoire. Yenge mwa mdji, yenge ndo kana hima ya hazaliwa, sha pvo imkuni kasa kama tulifasi. Lake dhwamana rihifadhwi, sécuriser, ndjema zizo, mpaka mwenze, zitimwa kheri wa, wendji wadjazo, inshallah, kamgwa benzi. Ala jina la Marahaba. Marahaba. Ikoni, kwa akili ya kwa hunu Ikoni, wa hamba ngasi Moroni. Yo, wewe. Wo utiti, yo akili titi, mi kama saba ismi ya mera, lo actuel, kamdja, inshallah, taala mdja pour mi. Mdulio na ere wa itsani haina ishanji. Udjo ukaya imu Mbeni, kaza lo Mbeni, Mdebeni, kaza lo Mdebeni. Sheka nge Maluzini, ngu lazima défendre ze intérêts za mdji wa Ikoni. Babu yo mdru nake clair ya hayo. Eka haraya. Eka haraya, pvo ize hukuma djo renge sheha iho, eka si public wa kamera yami, izo ndjo ufanga tuza baba sari. Marahaba. Marahaba. Didi, na avance, na avance, je nous disais. Ngasi pvwadzima ne nouvelle génération mdjini Ikoni. Hahweneza mwenje harumwa ele bavu la Maluzini, hahweneza mwenje harumwa mdji wa Ikoni. Lakini leo wandisa harumwa omraya wa Maluzini. Apvo nge kahandza rimwishileni mbapvi, rimweneseni mbapvi zidjiriyo leo tarehi 2 ya juin 2020. Nganyi pvwadzima ne mtrangazadji wanyu Agoda Bahaudin Yusuf, rangu dahunu Ikoni harumwa mraya wa Maluzini. Pvwadzima ne nouvelle génération, mouvement ya nouvelle génération mdjini Ikoni. Anu mashababi wadjitolea, wandzo wafanye mbwana za huendesa maendeleo ya ubasausa wa mdji wa Ikoni. Leo wabala fikra. za hutriya mwenje wahe le djuwa harumwa omdji wa Ikoni. Hahandisa ha rangu nda pvanu pvambwao nda pvanu rond-point ya Bonzami, harumwa omdji wa Maluzini wa Ikoni. Apvo nge pvwasa pvatrilwa poto ndraru. Hata wabela tupvazare hata wanese ebambao eka washindi, mana inu misaada. Apvo nge wakati nda unu uwo, ngamonao ezampulutsa zinu, wapvtsaha emadhwamana wa Mamwe, wadje waonese enamna wa brancher ze hindrini zinu, ngapvo ma technicien wanu wa Ikoni ikao ngwadjuwa ze ndrongoo zinu pvao, Amado Ikifli, waparo wadjuwa one namna eze branchement zifanyiwao, wazidjuwe ndro namna uzifanya pvao, wo wadjuwa warenge relève, eze ntsu zidjao, mashababi wa Ikoni ndo kazi za mpulu zinu. Iyo ndizo ronao pvanu leo, madhwamana. Yakandza rimwoneseni, kati ya izo ngazifungwao. Haina poto ngiyo towa mpulu mbili ya upvitsana eze ndziya zo mbili, andi pare ya dju, pare ya mbwani. Iyo nde namna kweza kandza rimwoneseni mbapvi. Apvo nge, eze mpulu zinu ho dingoni mwa eze mpulu ngapvo epano solaire yahayo direct. Eka le djuwa liwala nge chargeo. Eka maribi ya ndjiya, shedja shidjiya mpulu nge djuni hao. Iyo nde namna eze ndrongoo ziliyo. Iyo nde namna watukufu wahusu, namna leo rashelewa ne nouvelle génération mdjini Ikoni, harumwa eze hazi za ho basausa omwenje wahe le djuwa, ili pvwake weu udjoka daima harumwa mdji wa Ikoni kamili. Na ne bambao ze fikira zangu ngaunizo. Iyo nde namna yakahandza rimwoneseni, apvo nge wakati nda unu wowo tsena, ngamdjo tsengeleya madhwamana wa mdji ikao wakaudja pvao wadji wateshuno ehazi inu, ili waiamini, wakubali ya ukaya ehazi ngefanyiwao. Apvo nge tsi hale pvanu, ngamdjo tsengeleya madhwamana wa mdji tsa wanu ikao wadja pvanu, wakaudja watre mhono. Inu nde namna kwezi watukufu, eze hazi namna zendeleao. Wanu madhwamana wo mdjini Ikoni, waisha ndjema, waona ndjema, wakahudja pvao, wadjo hamile wana wanu, e nouvelle génération, wazishangiriye, wazitre putu, wazihakikishe ukana undo mnda wa Maluzini wa Ikoni, wahakikishe ukana rihimile wana wanu. Apvo nge kandza nishiliye notable Madi Ibrahima ikao ze ndrongoo zinu zitriya mhono, risha mabera eyaho, lio nde ze ndjema zinu zaho wana waeneza omwenje wa panneau solaire harumwa omdji wa Ikoni, hahwandisa harumwa omnda wa Ikoni wa Maluzini. Amushilio kwezi. Bismillahi Rahmani Rahim. Kwezi watukufu walezi, usiku wa leo ridja pvanu, nasi no wananyasi wontsi pia, sha ngamdjuo wao ka hezi liyo, karidjadjo shilo ka pvanu wendji. Sha ngami pvanda mna fundi Supa Sule, mwana Mathumana Sule, lazimu kesha walinge pvanu, sha hahudhuriha heze hazi, ne zilio zinu kana ushilo ka wandru wendji, apvo nge henu ulo yapvo yorenge badala he mwananya. E nouvelle génération yahe mo mdjini Ikoni, unu ushababi ikao wa Ikoni, wawakubali. Tsi uka wakubali heze sura zawo uka waudjisa. Hau wakubali ya uka wasomo. Hau wakubali ya uka ngwaona mataka, wakubali heze zitrendwa zahawo, hauka ngazifanao na zitrendwa za Ikoni. Hako wana, omashababi wa Ikoni ngwao wendji, sha hena mndru ikao ezitrendwa zahe ngazidunganao ne faliki yaho mdji wa Ikoni, ne faliki yahe masiwa yanu, ya uka heni mndru ngukusudio pvwake ndjema, hau pvwake uamani, hau pvwake urahafu, hau pvwake hena na mndru pvanu ngo ikao ngedjo utsongeza owakomori, hususwani no mdji wa Ikoni wake harumwa raha, lazima wana wao riwahimilie. E kinyume ya haya wao, ikao kwatsina mfano nezi, karina wahimilia si wa Ikoni. Apvo nge ngwadjo uriuwa, au warishitaki, au waritowe mdji sheo watso mfano mwa wanu, karina wahimilia. Wekao ngwadjo enda warenese zitrendwa zizi za ulitatasha mwe midji yahatru, karina wahimilia. Sha wanu riwahimilia, hizo raona, hauka wana wanu, rikana dossier ya maha 10 au maha 5, ikao ishinde ma intellectuel. Tsi uka iwashindi wafanya ulemevu, sha tsi uka idjo washindi, sha wafanya ulemevu. Rikana mairie, e dossier yaifanya ulemevu. No tsi uka idjo mshinda sha ulemevu, sha tsi uka katsina ankili, ngwaone ankili, ne hikima, ne biswara uzifanya, sha nde mwandza shonga wa ulemevu. Sha tsi uka makadru wa Ikoni kwadjo shindo fanya ezo nouvelle génération wafanyao, hawe mairie, sha ndo ulemevu. Apvo nge wana wanu waritaswiha, si wazee wahao. Wakari wono wandiso mdji wahao, wandiso utaurahafu. Wandiso renga omahala ikao hundi hahutawa, harumwa mdji wa Ikoni. Wahurenge. Wende hata E dossier yahatru ne terrain ya mpira international, wa Ikoni watowa 19 hectares bo Wangazidja, wa Komori. Wainike sirikali, dje namna wadongo utowa, watowe lycée, watowe PNUD, watowe Palais du Peuple, izo pia watowa. Sha leo wa Ikoni watowa 19 hectares, wanike sirikali ya Komori ili wawahe terrain idjo ka mfano wahe dunia. Baada leze ndrongoo izo, e sirikali wakandza wapvitse, wa Ikoni watsiunde ze faida zahao, dja wa Moroni namna wahundrao, dja wa Mitsamihuli namna wahundrao, dja wa Mtsamdu, haina pvahanu pvalo terrain dja Hahaya, haina pvahanu pvalo shiwandza. Sha tola basi wo wenye ardhwi wo hundre e pourcentage yahao. Apvo nge ushababi unu, mongoni mwa ze ndrongoo ikao riwahimilia, ndo kende hata wafobowa, wakombowa e pourcentage ya lazimu wa Ikoni waihundre, harumwa ze 19 hectares watowa wafanye terrain international. Izo lazimu zifanywa ni Ahmad Ibrahima, hafanya ulemevu, lazimu zifanywa ni makadro wahatru wafanya ulemevu, lazimu zifanywa ni maire hafanya ulemevu. She nouvelle génération wende hata wakombowe ze ndrongoo izo, waonana ne ministère, ne commandant de la gendarmerie, ne chef de l'état-major, ne président wahe fédération, wandru wao wakubaliana ka wa Ikoni ngwaona pourcentage yahao, hauliho nde ze 19 hectares watowa, dja wa Moroni walo ne stade Bomer, dja wa Mitsamihuli walo ne stade, ye midji yontsi pia. Apvo nge lazima pvatru, apvo nge nouvelle génération, ridjiwani yao ka, waelewa ka ze faida za Ikoni, izo zahao, tsi zo tsi za Ahmad Ibrahim. Yapvo na hama izo ikao tsi za utozi wa pvanu sha ngizo ndziani ngwazitsahao. Sha naritsohua zinu zahao. Sha mana rawahimilia heni pvahanu pvalo ikao faida yaho mdji wa Ikoni. Idjo wafai, fai no wana no wadjuhu, no wandru wadjao. Heni mdru djo hima hata heze ndrongoo izo ngasi ndasi nayo. E udjinda kinyume yaka ngwandzo yadjaze mbaya hahe waeshe. No mdji ufe pamba. Pvapvo ngasi nkodo nda handa rusi. Inyo nake Mwikoni, nake Mnadahoni, nake na Mataka, nake ne ya papu, sha karisi ndasi nayo. Marhaba. Ikao kudjadjaze mbaya hahe no mdji wa Ikoni ufe, karisi ndasi nayo ngasi nkodo. Sheni udjo hima mada wanu ya utseze faida za Ikoni. Yapvo ngasi ndasi nayo. Apvo nge, kaudja, leo kaudja rikazire bela sala humwenje, ngamwona eze ampulu zinu, zinu ampulu ikao rikazi tilo zo ngasina maha 10 pvanu. Sha ha ulemevu tsena wahe polisi yahatru ne gendarmerie, zidja zihibwa, wandru wao riwabela riwabe wa gendarmerie, wandru wao wapulilwa wendza. Ngasina maha 10 pvanu. Leo wadja, msaada sa unu ngalo nao ze ampulu na mloka zao ona, e nouvelle génération, watsahe udunga ze ndrongoo zinu hata wahundru msaada, ikao ngaritao weu, leni wa wazungu wamba éclairage public. Ngiandisa urango pvo Bonzami hata pvala fundi Muhammad. Iyo nde jitihadi yahe nouvelle génération, yaani ndo ushababi muwona pvanu wontsi pia. Iyo nde zijitihadi zahao, iyo nde ankili yahao, iyo nde biswara hao, iyo ndo handzo mdji wahao. Apvo nge, inu ngiyo nafasi ya uka wandise Bonzami. Haina mdru ula mwele bwaho linu yaelewe ka nge Ikoni. Iyo nde fasiri, watsuenda wandise pvala lycée Said Mohamed Cheikh, pvala ile ka Ikoni, wa Ikoni watowe ardhwi, sha pvaharamba ula Moroni. She fasiri ya uka wadja wandise Bonzami, tsi ndo uka wadje weu, Ikoni. E fasiri ya kweli, ndo uka eni mdru ulo bwaho lihunu yadjuwe ka pvanu ngamwele bwaho la Ikoni. Iyo nde fasiri ya kweli. Après ya pvili, fasiri ya pvili ndo uka pvwake weu, ho mdjini Ikoni. Apvo nge sisi rikaudja pvanu nde udje ripveshele marahaba, ho wandru ikao watrende ze ndrongoo zinu, ngapvo nde électricien muhuu ulo na pvanu, Mistwahi wa Makiliki, wo nde mdru ikao hatrende wandru, wandru heni mdru udjo fanya ndrongoo ndjema hunu lazima ndo hundre heshima yahe. E udjo trende ndzi yangu ifanywe lazima avumbulwe dzina lahahe. E udjo trende madji lazima avumbulwe. E udjo trende mwenje lazima. Nane udjo trende hangu mabaya uta mwankodo tsuna mana lazima rimvumbue tsena. E udjo za aridhulumu mdru hunu lazima ridje rimwambe tsena ka mdru ngwandzo aridhulumu. Andi wandru ka ashirika, mdru kana udjo walala yadhulumu mdji hunu. Mdru kana udjo walala yadhulumu mdji hunu. Ngapvo wadjo ka halo ba Ahmad Ibrahima ngapvo mdru natsodjana beze mbiza hangu. Au yambe pvahanu nadhulumu ngapvo mdji. Au pvahanu nadhulumu mdru. Mdru natsodja hime pvahi yambe. Mana rahandja vumbua mdru. Sasa male udjo kahandja yadhulumu mdji Ikoni. Yapvo kasi nkodo ndasi naye. Baishe ridjo mpaswe mbari towe ishu yatia, ngaridjo mpaswe. Ako mdji wa Ikoni ngona luzi 20 mdzima hende, natsi dhulumu mdji wa Ikoni kapvatsi tabu. Apvo nge, rikaudja ripveshele, rikaudja rikaze bula sala humwenje. Apvo ngapvo na zasaya, ikao wazandisa. SONEDE, ikao Sonelec, ikao yo djula he dzina la Mohamed, mdjuwe le wandru, wadja watsanganya hano ushababi wa Ikoni, ne ma électriciens qualifiés wa hamdja Ikoni, ngwafanyao ezi hazi zinu za utie éclairage public, harumwa omdji wa Maluzini hata uwaswili opvo Mutuelle. Yapvo ngwana projet yasa ya urenga opvo Mutuelle tsena. Hata opvo Muhoma. Ndapvala nkwamba ndo pvwana papvo. Yapvo iyo étape ya pvili. Sha zinu, iruka udjara kishekeze ndrongoo zaka zifanyishihao. Apvo nge ngaripveshao marahaba, omdji Ikoni, wo pvanu waka warirumu, si wandru rilo pvanu, iza hatru lo kari ripveshele marahaba, nyo shababi, na womba Mngu kamtsi découragé. Mana ngamdjo hundra na zipveru zindji, ngamdjo kaziwa ndrabo zindji, ngamdjo udeziwa, ngapvo wadjo pvira mwa zipveru zindji, kabla wala ngwa hadayo wala. Wala ngwa wana kupatwa hundrao, wala ngwa, izo pia ngamdjo kaziwa zindrabo izo, no ili mdécouragéo. Aka ngapvo wandru kao hambwa majaloux. Wawe kamdru katsishindo fanya, eka ndzao ne mwananya afanye. Ngapvo wandru walo iho, ikao kwadjashindo tsanga mbano ngo ndzima wanu. Wode mwandza shonga wa jalousie. Yapvo mtsipa, izo randzo na kamtsi découragé, ba ngamdjo hundra na zifumbo zindji, ngamdjo kaziwa ndrabo zindji, ngamdjo teshelwa. Sha opvanu mwasi apvanu bo solda. Waona bibi na daro shikasimu. Nere bia lo pvanu lo tipia lo nao. Heni pvanu mdjo kaya, eka ndje mazao mdji unu, ngalidjo hima. Nanye kama nde kinyume tsena, rotso ima pvatsu rike kinyume nanyi. Yo kapvatsi za upvapvatsa, wala kapvatsi za upvapva. Elisa djona kama nde kinyume, rotso ka kinyume nanyi. Marahaba. Izo pvoke kwezi kapvukazo yapvo, kapvane katsaliso babuha mina uwade wa babuha. Walewa, apvo nge fudu shifungu djo renga na fuma na sule, watimizi mbapvi yapvo. Wassalamu alaikum. Kizatosha. Kizatosha. على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. Sina zindji za ueleza ukaya mwanashe wangu Ahmad Ibrahim harongoa kiasi, naye harongoa ha namna ndjema, ukaya akauvumiza ezifanyishihao, nezo kaufanyishiha, na uka kinyume nezembi zapvira nezo kaupvira. Yapvo, hadjiya ukaya, harumwa aya Mwenyezi Mungu hamba ukaya, إن الله يأمر بالعدل والإحسان. Apvo nge holiho ngari amrishao, yaani, uadilifu. Haudunge amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yo ndrongoo ikao nge djulihanao, uka Mwenyezi Mungu handza ndrongoo ndjema, haamrisha ndrongoo ndjema, apvo nge haina ndrongoo ikao zo ndjema, na uadilifu. Yapvo Mungu ahipvendze ze ntsi wananyasi pia tsonda usoni, hasibabu uaminifu na uadilifu. Apvo nge holiho ze ndrongoo zo ngaziparihani hao harumwa mdji wahatru. Lazima ridjuhe haina mndru ikao ngwandzo ndrongoo ndjema, haina mndru ikao yodjibwana ndjema, haina mndru ikao hadjo handza ndjema, lazima ridjushinge ze ndrongoo izo, ridje rizishangiriye. Apvo nge, izo nde shatsonga raka udjuse mindru yahatru, ridje rishuhudiye. Sha ritsishiye, sha rishuhudiye he matso yahatru, ili ridje ribalighishe haina pvahanu ridjo kaya, rike matemwe, rike mashahidi wa hizo raona, ritsidzihe ushahidi wa hizo raona, haukaya ngaridjo kaya karine hundza ridzihe, yapvo rihinyi, apvo nge wa upveha ze risala zahanyu, haina pvahanu ridjo kaya, ili rionese ze ndjema mwafanya, na umba Mungu tsikase pvanu. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Marahaba, mze shefu. Mze shefu, kandza uri nikada kantsi pvaone pvange nyao, uonese mbapvi pvaho. Rishida mze watru Athumana Sule, chef de village. Hele dzina lahe omdji wa Ikoni, ne commission yahe vulgarisation ya omdji wa Ikoni, he amani. Wandisa ze ndrongoo zinu, rangu hale ngamzidjuwao. Sisi kimdji, lazima ridje riwashangiriye, he namna yontsi. Na tsi nda wanu bahi. Sha pvanu mfumo rakanuwo mzi wanu kana ngapvo mashababi, wazade na wadzadze. Réseau Femmes, hao. Yambwao Réseau Femmes. Ikao wahesu owade wahe coronavirus. Wadjishuhulihani hanuwo pvao. Apvo nge lazima pvatsu riwashukuriye, hauka waono ukana Maluzini, inu ya Ikoni, ngaihakikishiyao, inu ndrongoo wa pvanu mi nde shefu mwa hunu. Apvo nge, lazima nimwambiyeni uka, nyi wandru wa hunu Maluzini. Zinu ndjema rizimwandisiziyao nizo. Apvo nge lazima sontsi piya rike ma gardien waheze ndrongoo zinu. Bayi unu maha 10 wa shai'u, umwenje unu kautrilwa, urengwa, si wa Ikoni na kaulile Ikoni djarilala hunu, na apvo mka pvanu, riurenge, riwapvehe ma gendarmerie, kwadjashinda wazihundra ndziya. Apvo nge nyi wandru mlo hunu, mfanyiwao owe unu. ne nouvelle génération ya ho mdji wa Ikoni, na mke majirani, na mke madhwamana, na mke wenyi, mbilieni mdru djo kandza yafanye ushamfu. Djo wapvira, mripare, redjeri mumsaidieni pvatsu tsena, na si ngaridjo ka pvanu si nanyi. Izo ndezo nakandza nimwambieni, mwone ukana si karidjalala, na pvatsi la pvanu bahi, sha hata Maluzini ya Mbwani, ngaridjo moriya no mwenje tsena, ili omdji wa Ikoni uke weu, akara ndisa pvanu, ngarendao hata ohana pvapvo, ili omdji wa Ikoni undje unuru, undje ladha, eni mdru kandza dje yatembeye, yahundre namna ya upvira yatembeye, omdji wahatru. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marahaba, ngasi pvwadzima ne nouvelle génération mdjini Ikoni ha utriya omwenje wahe le djuwa. Ha hweneza eze ndziya za Maluzini, harumwa omraya wa Ikoni wa Maluzini. Apvo nge izo rakandza rimweneseni pvanu. Leo, nouvelle génération. Nouvelle génération, wakaudja watreza mpulu zinu zahe le djuwa. Izo ngizo na panneau pvo dju pvala, ele panneau lo charge, eka li charge pvo maharibi, eshe iza shindjia, ele panneau lo djuni ha automatique. Iyo ne namna kwezi, e namna ezo ndrongoo zendeleao. Ngasi pvanu utashi unu hena ndjema za urengeza omdji wa Ikoni. Apvo nge leo ngasi pvwadzima ne nouvelle génération. E mwananyasi Didi ka umengoni mwe madhwamana wahe nouvelle génération. Leo ngawe pvanu, haudja ushangiriye ze ndjema zinu. Rikandza ridjuwe eza mpulu zinu, namna mwaziparisa, ne namna ndo tsuka ushinda ndo ziparisa, hata msaidiane. Marahaba mendji, ze mideka omwadja pvanu. Za mpulu zinu, rende rihadisi, ndasi na Kamali ikao, ngangwe sharumwa omdjini Ikoni, harumwa omraya wa Maluzini, rionesa yaukana. Ayi Mitsambuni, rionesa yaukana, ridjo handza, e nouvelle génération, ribasa uwe mwenje harumwa rangu Bonzami hata Wazare. Halafu rionesa ukana, za mpulu zinu ridjo handza risangaje. Sha haya, alhamdulillah rabbil alamina, harikuliya. Sha rimwonesa tsena yaukana, karina udjibiwa, eka leo inu ngarula za mpulu zinu wake mdru yadjahu. Mana sisi renge ahadi, renge azma, yaukana ngariziulao pia. Sisi pvatsu ngaronesao, yaukana mdru atsirinike mapesa. Mdru atsidjarudhwani yaukana, ka ngarisa rifanye tu. Si rihimi rifanye ndjema ndru. Eka mdru ngwandzo yahundre, ngasina mba hindru, ikao ngudjodjuwa ibali yaende yarenge, ze mpulu yapvo reka mbili, reka ndraru, reka 10, reka zontsi. Sha karina ubuliya mdru yende yahule, yapvo eka inu ngamdo nahule nouvelle génération yazibale ndo mdjini hao. Au yazibale ndatria harumwa la kuru yahe. Au yazibale ndahe yakentsi, yazihuze. Iyo nde marongo sisi, rakandza sisi rimwoneseni, e nouvelle génération. Ngarishukuriyao ba Kamali harifanya prix, ikao mwenje wo unda uka hadju, uka apvasa ngwa mamilioni ntsashi, halafu izo ndezo rakandza rimwoneseni, na nyinyi mlio Farantsa, e diaspora, pvwadzima na Clinton, pvwadzima na Nadjimu, pvwadzima na wananya wontsi pia, pvwadzima na mze wahatru Mbaba Mmadi Shandraru, pvwadzima na Umar Sandi, ikao ngarimlidaoni na Said Umar Soza, ngarimlidaoni na Anuari, Tom Cruise na pia. Wandru ikao ngarimshukuriyaoni, murisuive oiho, ridjo djibiwa, mwambe wandru wa iho, walo iho tsena, walo Ulaya, eze ndrongoo ikao ndjema rizifanao, e nouvelle génération. Ngarimisao pvanu, rimwoneseni yaukana, sisi rihimi ya intérêt général. Sha karidjahima intérêt personnel. Ika wadjibu tsiambe wanama, si mlo pvanu kana randise Bonzami, baada yapvo Ikoni yandisa. Iyo nde marongo rakandza rimwambiyeni. Wala mdru atsidja daba kandja uliziwa apvo. Ngapvo numéro yahangu 334 15 21. Ngudjo para, eka nguda ule ndraru, yarinike, eka nguda ule 10, yarinike, eka nguda ziule pia. Ngaromba Mungu mwenje unu uzio Wazare. Iyo nde marongo sisi rakandza rimwoneseni. Rieneze pia, omdji wa Ikoni. Sisi marongo rakandza rionese, ngarifahamishao, owadjeni ikao, wana wa Ikoni ikao, wabakio hunu, mwenje unu utrilwa c'est en 2004, udja uibwa, leo, e nouvelle génération, mashababi mdjini Ikoni ridjitoleya, au mwenje. Eka ridja riparisa ngapvo motro ikao ha défi, hapaswa mvuluma, awahidi ba, atorengeze mesures zake. Zimi amdjo régler situation hata, e sirikali, adjo udjo. Mana, alhamdulillah rabbil alamin, arderwa ne sirikali, ruwambiya ka ngarutsaha mwenje, warikubalia, ngarishukuriyao, ne directeur wa Mamwe, ne directeur général wa Sonelec, na directeur technique, apvo warikubalia, warinikeze poto zahao, rizirumie e nouvelle génération omdjini Ikoni kwezi. Marahaba. Marahaba mendji. Mkaushiliya dhwamana mdzima mengoni mwa madhwamana wa nouvelle génération yo mdjini Ikoni. Apvasa inu ngarishiliyao mwananyasi wo ikao wo mkazi waho mraya wa Maluzini wo mdjini Ikoni, rikandza djuwe dzina laho. Nurdin Bazi. Ndopvi? Nurdin Bazi. Ho mdjini? Hatru Ntsini Mashongo ya Bachi. Ntsini Mashongo. Ezi ndjema zinu wana wa Ikoni, ngwaona mbalani ndjo kabla zifanye, lakini leo warenge ze anzma uka wadje wandise omwenje unu harumwa omraya wahanyu wa Maluzini ya Ikoni, hawandisa na Ubonzami. Oliho we mkazi wensho harumwa omdji wa Ikoni harumwa omraya wa Maluzini. Ngauna fikira nga harumwa ezi ndjema zinu? Fikira loni sori besha marahaba no wananyasi wa Ikoni. Ze ndjema zinu. Harudi tsena si wakazi mashababi wa hunu mrani renge zo dhwamana zahatru. Kamridjo mparisa eminya. Eze ndjema wananyasi warifanyia. Ngaridjo mfanyila ndrongo za hila pvahe, eka hata hafanya hila. Mwelewa hadisi, kazi mkwatsufanya wandru nusu sha warifanyila sontsi, wanu wadjo hadisa Ikoni hudja, ndrongo wadjo hadisa hunu hwenda. Donc, apvo sisi renge zo dhwamana zahatru hunu mrani, kana mndru djo saha ya dhuru, ze ndjema za wananyasi wanu warifanyia zo hunu, ngaridjo humdhuru pvatru, hata sirikali wadjo kahudja, eka Mngu apvendze. Wasiya wakandza unike wananyaho wadjeni, waenshio harumwa omraya wa Maluzini ya Ikoni, oliho nda zinu kandza wanike wasiya hindri? Wasiya nika wananyasi, ikao ndo rilo hunu, pvanu pvwa mndru ndapvo mndru yalio, tsi mpaka ike ndo mdjini hanyu, tsi mpaka ike pvango pole pvanu nda ntsola kuruni hanyu, na lili kazi wa hunu riwone sontsi pia. Donc, hauka wo upeu, yaminye ze ndjema rafenyiwa no wananyasi, wotsina hata thumuni, yapvo ngiladhimu riminyile ze ndjema izahe. Wadjau. Marahaba mtukufu, ngaridjo onana tsena harumwa zindru djina. Mdjulizani yaka watukufu leo, ngamwonao hazi ifanyao yapvo. Unu ndo mdji wa Ikoni, ngwao harumwa omraya wahao wa Maluzini, hao hadisa na Ubonzami, pvwadzima ne nouvelle génération, ili waeneze mwenje wadjuwa harumwa omdji wa Ikoni, hao hadisa hunu Maluzini. Apvo nge iyo ne namna kwezi watukufu rakandza rimwoneseni ukaya nganyi pvwadzima, na umbisa mdjo nda na uziya pvanu, tsi hale pvanu. Sha, ikabidi niparise mndru wa mwanama, woyi mndru hazi wa Sonelec, rikandza ridjuwe mbapvi rai yaho hazi ya leo inu ikao mpatana ne washababi wa Ikoni wambao mtriye o mwenje unu, tsikandza ridjuwe mbapvi eze hazi zinu mna mzifanyao. Ewa, handani ngamtsoshukuriya omdji wa Ikoni, ne fikira ndjema ikao waitiya harumwa yentsi, okanga mambo inu nde yentsi, sha tsi ndo mdji wa Ikoni bahi ze faida, sha mndru yatiya mwenje, apvo handza wanadamu piya, rawalo wa Komori, rawalo masoma rwadjina wadjiliyo, waono pvanu wendao, ngarishukuriyao na uomba tsena ye midji yabakisha ilo harumwa entsi yahatru ya Komori, hena wandru wafanye mshekezo wa ushekeza ze ndrongo ikao zitrendelwa no mdji wa Ikoni. Ewe nge ngarombao Mungu, bo Mnyezi Mungu, uwendjeze e jitihadi yaho mdji wa Ikoni waitiya inu, sha yeneye tsena harumwa entsi yahatru. Ewe nge mimi ntsina zindji za hondjeza, sotsi ndo amokana, nyinyi washababi wa Ikoni, mwahundre fursa ya utiyo mwenje unu, na mrudi tsena muhundre ne fursa ya hutunda. Baye maadui kwatsi washashi harumwa entsi inu. Ewe nge, bon, ze hazi ngazendeleao ndo si pvatru le shirika la Sonelec, nguna bariki ye mudiri jimla ulo yapvo, yendjeze jitihadi ya hazi inu eka zendo dja mdji wa sa tsena, warikubali ridunge hazi inu, na si ngaridjo hifanya ritole heze nvu zahatru, na uomba Mnyezi Mungu ke eza kauvira pvanu, zivire harumwa emidji ya sa tsena, hususwan, hususwan pvezo Mtrume hazamba, uka haka uroha Maka, henda Madina sha tso ndo rudiye kauha Maka. Sha ze ndjema zinu ziredjewo mdjini Uhozi ya Mitsamihuli badi ho nakuha, ho handza hero balala. Marahaba mendji. Edzina lahangu mi paro Ahmed Mze Saidi, nami hazi yahangu nde soudure, owanama wa Ikoni mtsisaze jitihadi haunere soudure yahanyu ndje nifanye mamwe, ba ngamdjo sana nidjitole, nifanye pvatsina tamba problème. Woyi nde shefu wahangu Musa, ikao woyi wa mdjini hawo Ikoni, saha Nasiru ambao na uziki. Mimi pvangu harumwa le shirika la Sonelec, mi udjulihani ha Kristo, wakati Uhozi ya Mitsamihuli. O Christophe, kandza ridjuwe zi hazi zinu, epvanu mwenje ngodjo andisa omwezi udjao, hau mwahani? Mnyezi Mungu naribarikishiye, ike riwandisa randzi leo, na riwandise randzi leo ho uniha ika Mungu apvendze, pvandru pvo wanadamu wadjo honoka kweli ze ndrongo zo za kweli. Marahaba. Marahaba. Rikaudunga Christophe. Ah, marandzi. Yetsi daba, hayo, Joseph Ndojina. Marahaba, nyi wandru mdungao, rikandza rimwoneseni mfano, heze ndrongo riosho pvanu ngamwonao. Ze ampulu mbili izo, muna pvanu ze poto nga, pvasa pvatiwa poto nne, izo ampulu nane, haina poto yapvo ikao utwa ampulu mbili mbili, zendao hele djuwa, hahe mashababi wa Ikoni, wahe nouvelle génération. Apvo nge watukufu, ngarendao na ukaza kifu pvanu, na umwenesani ya ukaya nganyi pvwadzima ne mtrangazadji wanyu Agoda, Bahaudin Yusuf rangu dahunu omdjini Ikoni, ha ushangiria eze ndjema zahe nouvelle génération. Hamwenesani ya ukana usiku wa leo unu, e nouvelle génération wende na uritinia mapanneau solaire, mapanneau solaire ikao ngwao pvwadzima ne zampoule, ili rishinde ritekeleze wajibu wa hweneza mwenje wa djuwa harumwa omdji wa Ikoni. Angarishao. Wasiya wa mwiso waho, ulio zinu. Nambao, hahwendjeza ha mwiso ikao tsidiwaza. Ya Komori, sha surtout nde ya uhozi, tsena mdjodo dja shadiziza ukanyi wanama wa uhozi. Na mwangaliye ze ndjema ikao ndo zifanyishihao harumwa omdji wa Ikoni, hoka inde masiwa. Inu, ike besheleya, ike namna ikao pvanu mshekeze, mzifanye, ba ngono leo wa Ikoni watrendeza fikira hama nda inu. Tsidja pvangu mi nde uibesheleo nifanye, niendjeze mdru. Ewe ngenyi wanama wa uhozi, wa uhozi, surtout nanyi wa uhozi. Mondre Mitsamihuli kamili, na mfanye hama nda zinu, zieneye pia harumwa entsi, ba yamba mwana utsina uvu na pvireyo. Ewe nge wa Ikoni, na rishekeze ze ndjema ikao ndo zafanyishiha bo Komori, bo Komori, ili ridjopvangayo, ritsodo amba ukana. Nde sirikali, nde sirikali. Marahaba, marahaba, rikaushiliya dhwamana mdzima wahe ele shirika la Mamwe ikao weyi dhwamana wahusu eze soudure zahe mapanneau yanu. Baada yapvo, ngamdjoenda na umnikani kama kalima ya mwiso yahe hazi. Nganyi pvwadzima na Agoda Bahaudin Yusuf rangu ndo mdjini Ikoni. Harumwa omraya wa Maluzini rangu nda pvanu rond-point ya Bonzami ikao mashababi wo mdjini Ikoni wambao nouvelle génération, yo mouvement ya ukantsi ya wahimilie maendeleo. Leo waripara pvanu dje rike risharikiane. Pvwadzima nele shirika la Sonelec la dhwamana ho mwenje, wadje watriye panneau solaire za hwenesa omwenje unu harumwa omdji wa Ikoni. Apvo ngwalio ndiza lawana. Omwenje unu ngwadisa harumwa omraya muhu wa Ikoni rangu nda pvanu Bonzami. Wakazwa mpulu nane leo, wahantsi ruhusa, wahantsi ubeto ukana, udjo kandza wasaidiye, watsanike mapesa. Sha udjo kandza wasaidiye, nende harumwa duka la Kamal Yusuf, ikao uwo mwananyasi ya buwa duka lahahe la huza zindru, hunu Ikoni harumwa omraya wa Mitsambuni, pvanu mahawini ya Mitsambuni. E duka ilo, e udjo enda apvo, udjo tsaha Didi, yamnike numéro yadjo ibali, yadjo mconfirmeya, wangaje zampuli za pia, ili nouvelle génération wazihule. Apvo ngeni mdru kawa djipvana zinu, ranyi mlo manga, ranyi mlo pvantsi dju, ramhule ramkaribu, hadjipvana ze ndjema zinu za hwenesa mwenje wahe le djuwa. Harumwa omdji wa Ikoni kamili, ne ndziya inu kamili, emdru uwo ngodjuwa utsaha mdzima wahe nouvelle génération, wende harumwa duka la Kamal, yende yahule ze ampulu, yadjo ushinda yazihule eka mbili, eka ndzima, eka 10, eka zontsi, yapare nouvelle génération yadje wanike, sa ye nouvelle génération pvao warenge, waparo wana, wasa wasomea zinu, wa Ikoni, ha ushangirizi wahe Sonelec, wadje wakaze, na urendelea hambapvi hambapvi hata waeneze omdji unu kamili, omwenje wahe le djuwa. Iyo ni namna kwezi watukufu, nakandza rimweneseni mbapvi, isharibiha pvanu, na pvo nge wasa wakazwa poto nne, leo, walindao ni djo hundra msaada wasa wadjwendjeza, na utsaha urema mihono, hata watsahe msaada, wazihule pia, wazeneze harumwa omdji wa Ikoni, rangu nde pvanu Bonzami, waswili hata opvana pvapvo, ili wazibaliye tsena kezi nafasi ndja, hata zenee Bambao kamili ya Mbwani. Kwezi, ngamkazo kifana harumwa reportage ya leo, yaonesa ukaya nganyi pvwadzima ne mtrangazadji wahanyu, Agoda Bahaudin Yusuf, ha usharikiana pvwadzima ne nouvelle génération, hawo mtriyo mwenje, wo mdjini Ikoni, wahe mwenje wahe le djuwa, harumwa ze ndziya ne zitso. Ngaridjo onana tsena, harumwa ziasa, eka Mungu apvendze. Marahaba. Ayi, ça va ? Oui. Manhweleze udjo ka udjwa. Voilà, c'est ma technicien assuré, oui, continuité, vraiment. Voilà, il est. Hayi, pvanu djani. E mwanama Mister Said Hamada Makiriki, nge mengoni mwe mashababi ikao wadhwaminishiwa e suivi yahe hazi inu. Maana yake natsokiriha na usiku mamwatso dja pvanu. Apvo nge Mister Hamada mazilongo zinu nguzelewa, za ukaze mapano solaire yanu, Ya bala ne zampulu rikandza ridjuwe, Musa ninde? Rikandza ridjuwe e namna zirengwa zinu wazifaliki namna uzirengao. Apvo ngarushiliao, holiho nde nga mwengoni mwa madhwamana wa shababi wa Ikoni, ikao ngwaone azma ya udunga omwenje unu waweneze harumwa mdji wa Ikoni. E fikira inu. Si wandru ridjoshinda rifanye ze hazi zinu ndasi nao. Halafu, bora bora karina udjuwa urantsi ndjema za Ikoni rizilao. Halafu, hama namna razirengea mihono mile za zinga ridjo uzicontinuer pvanu pvanu kiasi namna wakaufanya, ila wakaudja ronese limite ya pvanu djo kaudja rakaza. Sasi ridjo uzikaza na mzima ndoni. Sha wowo wakandza wadje waronese pvanu kayo ndo djo kabila lise, ukazo mwenje. Iyo nde handani ya pvili. Yapvo karina udjo uka wandru wendji kweli uko watsoka wontsi pia wandru watrende, woka mdzima atrendeziwa. Halafu ye mdzima atrendeziwa harumwa ye hazi. Amtrendeza mimi, sha pvo ngarisi matechnicien wendji, ngapvo kifuli, ngapvo wendji ulo yapvo. Ko ngapvo kamfanya zinu hata riziwaswilishe. Pvahanu uko ngarifikiriyo, eze mendje ziwaswili. Izo ni wao ridjo shinda mwambieni, aulindi yezo ka urudi ngapvo. Mistahi hama nde heli wahamba, sha nga wo mtaalamu habari hama nda zinu. Yeba ezi hazi zinu, wo udziro muwona, wo hata mkeka, wani, idjo kiri itemba izingiri mbapvi harumwa ngapvo udziro. Kapvatsi udziro hakuu, harara lilo nino, yapvo ngesema sha, urinike confiance, nifanye hazi, watsina tabu. Ngana risala djwandza upvehe, hosoni mwa, hosoni ndapvo kana, zenu ngo zinu ngazifanywao, e mwenje udjoni hapvanu nuko na unisha Ikoni, sha nuko unisha Ikomori. Sha hususwani, ndo wakazi, wadjunda, wa harumwa le bavu la, he mipaka ya Ikoni, eba ngwana risala djwandza wapveshele. Risala ndjo shinda niwambiye, ndo ukaya wafanye taratibu wake mapolisi wao, wake madhwamana, wautunda eze mendje zinu itsike hama ndo wakati wa Elbak. Ana wakati wa Elbak mendje inu itiwa, wandru wadja hunu waihiba wontsi pia wari wafanya taratibu hata wa Paris. She sirikali kwadjafanya zahao. Apvo ndo ukaya rifanye taratibu wandru woko hena pvanu restaurant mwenje. Wake mapolisi, madhwamana, wapvirilie mendje iyo shele. Ritsodjari hasara tsena, mana pvo yo hasara ikairengwa. Mana Mister, ngamna suala ndzima nakandza kaye nihuzise. Kawo hulamba pvanu FM. Kasa harumwa radio Haiba FM. Urambia pvanu ka en 2004 mzindrongo zinu mzirengeza. Sirikali kwadja mhimiliana. Leo udjo nike sirikali nasu ya hindrini apvasa inu. Ikao wadjusi za kangwa nzenda ya harumwa émergence. Udjo nike nasu ya ndazi. Wali suala ilo, ngamfikira ukaya, kende, sidjangu hako kanidjibu, sha ndo ukaya. Karivumbe kalima émergence, yapvo yo iro ndrongo zindji. Ni émergence yo yeke fanyishiha he daula ba. Sha émergence, ni daula yo ngiyo yawe ireprésenter population pvondze. Udiri nike namna ukarenshi wadzima hunu. Yapvo émergence ngandisa harumwa mwanadamu waye. Uka sisi rikubaliana ukaya ngarifanyao ndrongo ndjema ho mdjini Ikoni, hena wandru wakubaliya ukana ngwarendao ndjema ho mdjini hawo. Yapvo nde émergence randzi. Na ulindiya ye sirikali wadjo kaudja wambisizo wanu. Yapvo ngamfikira ukaya harumwa iyo ndjo shena mi ye sirikali. Ye sirikali nge mdjuwa leo ya ukaya, eka wo kwatsi karina ukaya, eka kasi karitso kona ukaya. Kona zo yende sa upepo. Wadjo yende sa ya gapo. Yapvo ukaza na kwezi fanyisheni, ukaba ke mahadisi. Ipvira harumwa ye sirikali, na wanadamu bokoro yende sa o. Ne wandru wadjo shinda wa avancer ngo. Wassalamu alaikum. Marhaba. Marhaba mendji mwananyasi Mistahi, ikao haonesa zaidi. Voilà. Le panneau ilo. Inu ndeze image, le panneau, akuti image, image, image. Rihimise ndro. Inde ze exemplaire za exemple zilo pva Kamal Yusuf ikao nde commerçant uzihuzo hunu mdjini Ikoni harumwa mraya wa Mitsambuni, hau rambe Mahawini. Iyo exemple izo, udjo kautsaha saidie, wana wa nouvelle génération mdjini Ikoni, ngodjo nda apare yapvo, ngapvo namna spécial ya ukahule, apare, nouvelle génération, wadje warenge ampulu sur place. Mdru atsudjo amba nguda hule ndeza. Kwa nouvelle génération kwatsaha mapesa, ngwandzo msaada unu. Iyo namna rikazo kifu pvanu. Ngaridjo onana tsena harumwa ndrongo zindru djina. Masalama mkapvadzima ne mtrangazadji wanyu Agoda Bahaudin Yusuf rangu ndo mdjini Ikoni. Bahati ndjema.